السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: «وما تقدموا لأنفسكم», шоай дегӀамашта оаш хьалхадоаккхе, «من خير», дика хӀама, оаш дика хӀама хьадо яха маӀан да цун, «تجدوه», из корадоагӀаргда шоана, «عند الله», Далла гарга, «هو خيرا», дикагӀа долаш, «وأعظم أجرا», йоаллагахьа доккхагӀа долаш, Далла гарга из корадоагӀаргда шоана, йоах, моллагӀа оаш хьадаь долаш дола дика хӀама. وقال الله تعالى, цхьаькханахьа йоах Дала: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Мискъал заррат миссел дика хӀама хьадаь саг, из хӀама бӀаргагургда цунна къематдийнахьа. Дала цунах духьала маьл лургба цунна. «ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мискъал заррат миссел во хӀама хьадаьчоа из бӀаргагургда цунна духьала бекхам луш, цунна жоп дала деза цунна. ТӀаккха моллагӀа вай дика хӀама хьаде аьттув балар укх бетта чухьа вай тептар дика хӀамашца хьалдузаш да, мизан-тараз вай дездергдолаш да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «عرضت علي أعمال أمتي». Ший уммато хьадаь долаш дола хӀамаш шийна гучадоах, йоах Элчано. «حسنها», хоза дар а, «وسيئها», цунах во дар а. «فوجدت في محاسن أعمالها». Дика Ӏамалашта юкъе, ший уммата дика Ӏамалашта юкъе корадир шийна, бӀаргадайра шийна, йоах пайхамаро. Из гучадоаккхаргда шийна яха маӀан да из. БӀаргадайра яхачун маӀан, из хургдолга бакъдеш къамаьл да из, иштта доагӀа из. Фу бӀаргадайра? «الأذى يماط عن الطريق». Наькъа тӀа уллаш дола, наха новкъа долаш дола, саго наькъа тӀара дӀадаьккха долаш дола хӀама. Из Дала дика дӀа а яздаь, цунна духьала дика луш, ший умматах болча наха из шийна гучадоаккхаргда-кх, йоах пайхамаро. «ووجدت في مساوي أعمالها». Маьждига чухь ший воча Ӏамала духьала бӀаргадайра шийна во Ӏамал, ший умматах болча наьха во Ӏамалашта юкъе бӀаргадайра шийна: «النخامة تكون في المسجد لا تدفن». Маьждига чухь долаш дола дӀа ца доаккхаш бӀеха хӀама саго маьждиге Ӏокхессача, из кхыметтел из а цар во Ӏамалашта юкъе бӀаргадайра шийна, йоах. Маьждиге хьачувенача саго цхьаккха бӀеха хӀама Ӏокхесса йиш яц, бӀеха хӀама Ӏодожаде йиш яц. Из а пайхамаро шийна гучадоаккх, йоах из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха яхар фуд, хьалха вайга яхар: оаш коа Ӏарда наькъа тӀа уллаш дола, оаш дӀадаьккха долаш дола бӀеха хӀама, цунах Дала шоана маьл а луш, шун дикаш Дала цунах дӀа а яздеш, уж дикаш шийна бӀаргадайт, йоах пайхамаро. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «في الإنسان», адамангахь, «ستون وثلاثمائة مفصل». 360 хотталуш йола моттиг я, дегӀа хотталуш йола, маьже хотталуш йола моттиг. «فعليه», сага тӀехьа да, йоах пайхамаро, «أن يتصدق عن كل مفصل», хӀара хотталуш йолча моттига тӀера сагӀа далар. «قالوا», цар аьлар: «فمن يطيق ذلك يا رسول الله؟» Дала хьа мел дайтача дийнахьа цу хӀамашта тӀера, кхыча хана цу хӀамашта тӀера хотталуш мел йолаш йолча маьжен тӀера сагӀа тела низ кхоачашбар малагӀа ва аьнна. Пайхамаро яхар фуд, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «النخامة في المسجد يدفنها وشيء تنحيه عن الطريق». Наькъа тӀа уллаш дола бӀеха хӀама хьона бӀаргадайча, наха новкъа долаш кхера хилба из. МоллагӀа наха новкъа лергйола хӀама Ӏа дӀадаккхар, маьждигера бӀеха хӀама Ӏа дӀадаккхар. «فإن لم تقدر», из вӀаштӀехьа хьай даьнна деце, «فركعة الضحى», зухьа ламаза ши ракаӀат Ӏа суннат ламаз дой. «تجزي عنك», из 360 сагӀа далаш мо Дала кхоачам бергба хьона. Цу хьа маьженашта тӀера Ӏа сагӀа далаш мо Дала кхоачам бергба хьона. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ليس من نفس ابن آدم إلا عليها صدقة في كل يوم طلعت فيه الشمس», аьннад пайхамаро. Адама тӀехьенах цхьа саг ма вац шоана, Цунна тӀехьа сагӀа долаш мара, малх хьа мел кхийттача дийнахьа, цунна тӀехьа сагӀа далар долаш, сагӀа дӀадала дезаш волаш мара. قيل: يا رسول الله, аьнна хаьттар цар, йоах. من أين لنا صدقة؟ من أين لنا صدقة؟ СагӀа мичара корадоагӀаргда тхона? نتصدق بها. Оаха сагӀа дӀа а тедда долаш дола, хӀара дийнахьа сагӀа дӀатела, мичара корадоагӀаргда тхона из, аьлар цар. فقال, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم, хьал мел хоза къахетама дош да ер: إن أبواب الخير, дикача хӀаман наӀараш, йоах пайхамаро, لكثيرة, дукха я шоана. Дикача хӀаман наӀараш дукха я шоана. Духхьал е цхьа хӀама деш мара, хьо дика даь вац аьнна соцадаь дац, Даьла къахетам боккха ба. التسبيح, тасбихь, سبحان الله Ӏа алар, тасбихь Ӏа яккхар, из дика да хьона. والتحميد, الحمد لله Ӏа алар дика да хьона. والتكبير, الله أكبر Ӏа алар дика да хьона. والتهليل, لا إله إلا الله Ӏа алар дика да хьона. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, дикадар хьаде алар, водар ма де алар дика да хьона. وتميط الأذى عن الطريق, наькъа тӀа уллаш дола, наха новкъа долаш дола, зе деш дола хӀама дӀадаккхар дика да хьона. وتسمع الأصم, хӀама дӀа ца хозачоа дӀахазийтар, из дӀакхетавар дика да хьона. وتهدي الأعمى, хӀама бӀарга ца гуш вола саг, цун никъ хьехар, из нийсвер дика да хьона. وتدل المستدل على حاجته, цхьан саго, йоах, цхьа саг мича ваха, йоах, е мича ваха веза, йоах, никъ хетташ ва из, из Ӏа нийсвер, из Ӏа наькъа тӀа ваккхар дика да хьона. Иштта дика хӀамаш Дала дукха вайна дикача хӀаман наӀараш хьайийллай вайна. Цудухьа вайна тӀехьа да моторло дукха вошта пайда хургбола дика хӀамаш хьадар. ЦӀаьхха риваят чухь Байхьакъечо дийцад-кх: وتبسمك في وجه أخيك صدقة. Хьай бусалба воша бӀаргавайча, хьа цу бусалба вешийна юхь елаенна хьо дӀабӀарахьажар, из а сагӀа да хьона, аьннад цо. Хьай бусалба вошийна, из бусалба воша бӀаргавайча, юхь елаенна хьо дӀабӀарахьажар, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Байхьакъечун риваят да из, пайхамаро аьннад аьнна, цо дийцад из. Юхь елаенна хьо дӀабӀарахьажар сагӀа да хьона. ХӀанз бакъда вай юхь елаенна бӀарахьажар, мусайна бӀарахьажар, моллагӀа ва укх ши шоайх саг бӀаргавайча, юхь елаенна хьо дӀабӀарахьажар сагӀа да-кх из. وهديك الرجل, къонах Ӏа нийсвер, في أرض الضلالة لك صدقة. Наькъа тӀа дӀаваха ца ховш виса волаш вола саг Ӏа нийсвер сагӀа да хьона. وإماطتك الحجر, наькъа тӀа уллаш бола кхера дӀабаккхар сагӀа да хьона. والشوكة, наькъа тӀа уллаш тӀехк яле тӀехк дӀаяккхар, къацхал дӀадаккхар. والعظم عن طريق الناس, наькъа тӀара тӀехк, къацхал, хьастам, моллагӀа зе дергдола хӀама дӀадаккхар сагӀа да хьона. Вай боккхий нах наькъа тӀа хьабоагӀаш хилча, тхьовра заман боккхий нах наькъа тӀа кхера улле хьаийца, из кхера дӀабоаккхар. Наькъа тӀа хьастам улле хьастам дӀабоаккхаргбар. МоллагӀа наькъа тӀа новкъарле еш йола хӀама дӀайоаккхар, мичара дар цар из? Пайхамара васкет кхоачашдер дар из, пайхамаро аьнна долаш дола хӀама хьалдузаш дар из. Анасу Малика воӀо дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна: كانت شجرة تؤذي الناس فأتاها رجل فعزلها عن طريق الناس. Цхьа наха зе деш наькъа тӀа гаьна ягӀай. Гаьнаш-м бегашта дӀаяха бокъо яц. Гаьнаш хеде бокъо яц. Цхьа тоаеш, нийсъеш хилар ше да, эшача хана яӀар. Амма бакъда согтал гаьнаш кагий дӀаяхе аьнна дац вайга. Цхьабакъда наха зе деш йола гаьна, нах дӀабаха йиш йоацаш, тахан машен дӀайохалургйоацаш, наха новкъа йолаш ягӀаш йола га я-кх. Из санна наха новкъа йолаш цхьа гаьна ягӀай, къонахчо хьа а вена, наха новкъарле хургйоацаш, из гаьна дӀаяьккхар цо, йоах. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ولقد رأيته, из къонах бӀаргавайра сона, йоах пайхамаро. في ظلها في الجنة, из гаьна ялсмален чу Дала хьа а хилийта, цу гаьна Ӏин кӀал ялсмален чу из къонах бӀаргавайра сона, йоах пайхамаро. Иззал Дала дикаленга кхоачаш наха зе деш дола хӀама наькъа тӀара дӀадаккхарах. Цудухьа вайна тӀехьа да хӀанз ахкан ха я, наӀара тӀа дукха наьха сов йола хӀамаш я. Цхьацца еха хӀама наӀара тӀа латташ хул, еха машен наӀара тӀа латташ хул, наькъа тӀа кхерий наӀара тӀа латт, кирпишкаш наӀара тӀа латт, ардакхаш наӀара тӀа латт, вайна хьайоагӀар еза ха я. Мархаш доасташ йола ха я. Бусалба нах массанахьа зерате ухаш йола ха я. Хьал из хӀама оаш дӀадаьккхача, Дала маьл лу вайна цох. Да аьннача сона маьл лу, из хьадаьча шоана маьл лу. ТӀаккха юхе тӀехьа воагӀача саго Дала дукха воахаволва, Дала беркат долда аьнна, цо баьккха лов ца бода. Вай дехар дергдар нахага, боккъала шоай коа наӀартӀенаш цӀенъе. Ший коара бӀеха хинаш ара ма дехка. БӀеха хинаш наьха наӀарда Ӏа ма ахийта. Наха зе хургдолаш, нах раьза хургбоацаш дола хӀамаш ма де. Хье цу лоалахочун ког метта хье вахаш хилча, хьайна дезаргдоаца хӀама наха ма леладе. Уж хӀамаш моттиг теркалъе еза вай. Цул совгӀа, цӀено хоза я, ший коа наӀарда нагахьа санна гаьна ягӀе наха новкъа йоацаш, хоза кӀира теха гаьна кийчъяйта. Нагахьа санна ший наӀарда тӀа басар хьакха дезе, ший моттиг тоае езе, цӀенол хоза хӀама я из. ХӀара саго, хӀанз вай арадаьнна, наьха наӀартӀенаш вай цӀенъе эттача, вайна делургдац хӀама. Амма бакъда хӀаравар хьааравоалаш, из вай Ӏадат долаш да, вай къаман нах чӀоагӀа цӀена нах ба, къаьстта вай кхалнах мархаш доагӀаш хилча, шоашта тӀадувха барт ца эца хӀама хозде гӀерташ. ХьачувоагӀаш вола хьаша керда гӀанд оттаде гӀерташ, керда истол оттаде гӀерташ, коа наӀарда басар хьакха гӀерташ, наӀарда тӀа цӀенъе гӀерташ, доккха къахьегам ба цар бер. Дала ший духьа долда из. Цунах а Дала боккха маьл лургба царна. Цудухьа вайна тӀехьа да цу хӀаман гӀо дар. Цигача эшача метте эшаш дола хӀама кхо ца деш дӀа а дехке, наӀарда тӀа мамача сона-м езацар аьнна, иштта ма ала. НаӀарда тӀа чӀоагӀа еза. Вай Ӏо беша цхьа кусок тоае эттае, вӀалла ца эшаш йола моттиг кхестаю, эггара хьалха тоае езари, эггара хьалха хьа юхьмараш а, хьа коа наӀарда тӀа а. Цудухьа коа наӀартӀенаш хоза е еза вай. Басар хьокхачо басар хьакха деза, цӀенъечо цӀенъе еза. Цига дохкаш дола, цига луш дола хӀама кхо ца деш, мархий ха ма йий. ХӀанз укх юкъа вай дукхагӀа ламазе хьа мел ухараш а камаьршах дола деза вай. Эшаш долаш дола хӀама кхо ца деш, дикача хӀаман, дикача наькъа тӀа дӀадахийта деза. Вай цӀагӀа дехкар сагӀа да вайна. Вай дезалашта дехкар сагӀа да вайна. Вай цӀен ахӀлошта дехкар сагӀа да вай. Дала цу сагӀаленга, цу дикаленга Дала кхоачаш долда вай. Нагахьа санна шун хаттар дале, хаттара жоп лургда вай. Марха сахь хьоаха ма даьдарий вай тахан, сийсара марха сахь хьехадаьд вай ламазашкахьа. Марха сахьа тахан аьннадар сога, 3 кила тӀормеш хьа а даь, уж тӀормеш дохкаш моттиг я аьнна. Вай из укх маьждиге чу хьоаха даьдар дукха. Хьаьнал болаш бола болх ба из. Хьаьнал болаш бола болх саго хьабе йиш йолаш, хоза цӀена кӀа хьаийца, 3 кила Ӏочуделла, марха сахь да аьнна ӀотӀаяздаь, уж кулёкаш, уж тӀормеш дӀадехкача, наха вошал да из, наха гӀо да из. Е тӀормиг хьаийца, е кӀа, е 3 кила кӀа, аз сайна тӀера, укх шера болаш болча парз мархий беттах, парз марха сахь даьккхар, Далла АллахӀу акбар аьнна цо Ӏоделча, марха сахь йистедаьр. ХӀара сага цӀи йоаккхаш, цхьа тӀормиг хьайистар баккха ма безац. КӀа Ӏоахац, бехк дац, дӀаийцачоа атта да. Из хӀама хьадаьчарна Дала беркат долда. Дика болх баьб цар. Из кегийча наха тӀехьа тӀайоагӀача хана хьаьнал болх ба из, атта болх ба из, бе йиш йолаш болх ба из, из Ӏомадаь, вай мехка ах миллион саг вах. Цхьачар галех кӀа эцалда, кхоалагӀа дола дакъо эце, пхелагӀа дола дакъо эце, 100000 тӀормий ба из наха безам бар. Цу гӀулакха тӀа къахьийга, из моттиг вай хӀара шер-шера лелае Ӏомайой, аттагӀа долаш дӀагӀоргда из. Арахьа дайна цунца марха сахьа, мак цигахьа дукхагӀа болаш бола кхача дуг ма дий, дуг чудале, иштта кийчдеш тӀормеш хулар арахьа. Хатта хӀама дале жоп лургда вай.